Thufim bung 15 cang 3nak kan zoh a si len, Bawipa in hmun kip ih a cangmi thil hmuahhmuah a hmu ṭheh. Ṭhatnak kan tuah ah siseh, siatnak kan tuah ah siseh, in zoh ringring a si timi kan hmu. Nitin kan nunnak ah zumtu kan si bangin zohthuktu kan nei ringring a si ti kha hngilh hlah aw. Cuih zohthuktu pawl tla cu a pakhatnak ah Satan, hmun kip ah a um lo nain lo thlem thluk ding caan remcang a hawl ringring. Tuihni ah na neh a si hmanah thaisun ah lo len caan dangah lo thlem thluk dingah a lo bawh sal ding. Curuangah Satan hrangah caan ṭha on hlah. Dodal awla a lo tlansan ding. Ziangtik hmanah zaangfah in hmun kian hlah aw. Nangmah a lo siatsuah sawn ding. A pahnihnak ah zumlotu. Na nundan an lo zoh, an lo siar in an lo tah. Asinain nang cun an nundan tah le zoh ding na si lo. Zumlotu an si ko nain zumtu na sinak na nun ah hmuh an duh. Khrih a um ngaingai, a nung taktak ti kha na nun ih thleng awknak in hmuh an duh. Khrih ziaza mawi le thuthang ṭha kha nangmah ah hmuh an duh. Nangmah rori kha zumtu na sinak na nunnak ah a langsuah ding kha zumlotu hin Khrih an zumnak ding hrangah an duh ih nangmah kha an lo zohmi a si. A pathumnak ah zumtu, na nun ah zohṭhim tlak, siar tlak a um ding an duh. Na nun ihsin zir ding, cawn ding an hawl ṭheu. Na to, na din, na feh, na ṭongkam le cei-awk dan tiangah Pathian hmel a lang ding an duh. Nangmah ih ruangah thazaang an ngah ding le Pathian an thangṭhat sinsin thei ding an beisei. Zumtu na sinak zahpi loin Pathian thu na duhnak, na nunpinak, na thlacam nun, na peknak nun le hlanawknak pawl hmuh an duh a si. A palinak le a netabik ah Pathian, mit in kan hmu thei lo nain zumtu cu kan sungah, kan kiangah, kan kimvel ah le kan hnenah in umpi in kan tuahmi le nundan in zoh ringring. Thil ṭha kan tuahmi siseh, thil sual kan tuahmi siseh, kan tuahnak vekin in lehrul sal ding. It lo le sing lo ih in zoh ringringtu a si ruangah Pathian hmaiah a thupte nun a um thei lo. Minung hmuh loin thil sual na tuahmi zate khal Pathian in a hmu ṭheh. Cuvekin thil ṭha na tuahmi zate khal a hmu ṭheh ih a lo hminsinsak. Amai hrang le a ram hrang ih na ṭuanbangnak, na mitthli tla, tuarnak thazaang le sumpai cemmi zaten a lo hmu, a lo thei ṭheh. Curuangah na nundan ralring awla mi in in hmuh ah siseh, in hmuh lo ah siseh, Pathian in in zoh ringring a si ti kha cingkeng aw. Curuangah na nunnak ah zumtu na si bangin zohthuktu na nei ti thei in Pathian sunlawinak hrangah midang thazaang a sinak dingah na nunnak uluk aw.